Ngenam fotun. Kiñe wentru epu fotun niefuy. Kepüchu pifuy tañi chaw: Ñichaw, eluenge ñi troy tami kulliñnge. Feymew chaw eluey tañi kulliñ rangiñ tami epu fotun. Pichin antü inay, ti kepüchu fotun trawüfuy kom tañi wesakelu ka amuy ta kamapu. Feychi afuy kona tañi kulliñ wesa mongen mo. Feychiwe lapuniey, kintukefuy küdaw. Kiñe ülmen yetufuy tami mapu. Yetukey pu kuchi, ti weche niefuy ti rume lapun. Ayükefuy ti kuchi iyael, feymew rakiduafuy, femey rakiduafuy: ¿Chumten küdawfe tami chaw ruka nieyen iyael, ka iñche lafuy lapun mew? Amutukean tañi chaw ruka, ka perdon ngüyüan. Tami küdawfe ngeay, feymew tukun rüpü mo. Feychiwe rume fücha tawe, ñi chaw pekefuy ta fey ka yaskutukey. Tripay trawünkefuy ka mafüntukefuy. Feychiwe ti fotun piey: Tañi chaw, tropaken chaw mew ka eymi mew, tañi fotungewelay. Welu ti chaw pikey tañi küdawfe: Entupe ti kimi takul ka takulkey. Tukun kay kiñe anillu tami changel mo, ka sumel ñi namun mo. Yemepe ti motri kulliñ ka latukenge, ikeayen ka dewman kawiñ. Tañi fotun mülefuy lan, welu ewla mongeley. Mülefuy ñamtuy, welu ewla pekeley. Ka kom pu ruka che ñomüntueyngün. Pu peñi, allkütufuyen ti nütram Cristo elufuy. Fachi nütram kimeltuy chum pu che fachi mapu mo femngelu ta kepüchu fotun. Kom ayükey wesa rüpü, ka mu ti chaw rüpü. Kom nieyen wesa ad, kom müley rume fücha ta chaw mew, ñamtukeymün epe layngün. Welu kom trafkin tami mongen ka kenun pu tropa. Kintupe ta chaw ka amutuken ta chaw. Chaw kimngey ka yaskukeley ta iñchiñ. Chaw ayükey kiñeke perdon ngiyay. Eymi pepi pikey ta chaw: Ñi chaw, tropaken eymi mew. Perdon ngiyan, liftuen ta kom wechan. Chaltu elmen Cristo montul ta iñche. Chaltu Cristo mollfüñ, liftuy kom wechan, dewmaen tami fotun. Ñi yetufiñ Cristo ñi üy mo. Amén.